Mae cyfyngu crefydd tu fewn i furiau, capel ac eglwys yn arwain yn gyflym at dranc Cristnogaeth mewn sawl cymuned. Wrth i ni ddathlu'r Sulgwyn, yr hyn yr ystyrir fel genedigaeth yr eglwys Gristnogol, i ni'n cael ein hunain mewn lleiafrif yn ein gwlad am y tro cynta ers yr oesoedd tywyll. Pam nath yr ysbryd glân ddisgyn ar ddisgyblion Iesu ar y Sulgwyn gynta yna, fe wnaethon nhw ymateb drwy rannu'r efengil a phobl o sawl cenedl oedd wedi ymgasglu yn Jerusalem y diwrnod hwnnw. Mewn amser, fe ddaeth Cristnogaeth yn brif grefydd y byd. Ond ydy Cristnogaeth yn marw mas mewn cymunedau ar draws Cymru, fel mae canlyniadau'r cyfrifiad diweddar yn ddangos, oherwydd ein bod ni'n ceisio cloi'r ysbryd glân o fewn ein hadeiladau ni. Cymharodd Iesu'r ysbryd ar gwynt sy'n chwythu fel y myn. Ei fod yn amlwg yn chwythu gyfeiriad gwahanol yn yr oes hon, mae ysbryd Duw yn dal ar waith trwy gweithredoedd anhunanol ac agweddau gwaraidd yn ein cymunedau. Rwy'n credu bod yn rhaid i ni fel Cristnogion dderbyn a deall y newid cyfeiriad yma, ac addasu'n dillio weithredu yn unol â hynny, wrth i'n ymateb i'r her o gyhoeddi ac ymarfer neges Iesu Grist yn y cyfnod mwyaf anodd hwn. Hwyl fawr i chi gyd.